Nanglitum ke chili chovar thai thai lo ma ho family, netum abang ke pini pensi kecheng lang jo. Arni seme sop an jo. Mek charon e re mano piar hedi. Non abang ke hedi. Han an netum jo. Ne ba apu jo. Han seme dang pon klok lon ke jo. Kong-er han bus tame charbak pon dong lapu abang ke. Welcome back to my YouTube channel, Rebon Family. Pini lethot sami puthot isi vlogs nanglitum aphan nangvanpi thulo jo family. Pini abang hedi nelitum hedi. Kosonlo hidi ke. Sok chili chovar damji pu lasi. Bangso video le puthot nanglang un chunon de ho family. Kosonlo achili abang ke nim dam hajar pen. Prake pini ba puthot achili si kevar thupo pulo jo lasi. Latum nang bom de ho. Non abang ke hedi family. Ha jo bos abang ke hedi varbom si dolo ne bang seme. Kedun lo. Lasi bang paprang chet lo jo. Si seme hidi an ke nangledun et lo jo. Jo camera stand ta dingpik de itum camera stand. Kevar lok lo jo de lake. Solo me var thai lo jo. Inglum ui ne inghai ui ne inghai ong chet pupe ma ko. Klem biar atum polo. Atiri. Len phli yo kabonai ke hedi. Jo. Oh, thai thete. Jeta thai la nangpo. Hu la hari si velo kevar ve. No hoton isi hari isi long pel hoton isi dor dor ma ko. Hoton hini pen ha. Hidi abang ke aningkanvang ta klemdun semi chili kevar abang ke hedi. Pining first time hedi netum banghini chili kevar hedi. Lasi ko-an ne kedor kedor de hedi hang la chinine pilo ma hedi nim thuplo chili abang e kangra banghini lo hedi. Amarsi yo. No ba chili abang ke oh kusoli kevar abang ketang lo e pari abang e. Mane kle ahidi abang klem klem ta chili netum le var var te mati ti kai e. Seme pining pen abang ke ajar akam seme methang si di chikle nangkok mati di un ana sai ke hedi amat lasi lo yo. Kechok pon ta dolo kechok pon pe ta dolo jo. Netum ke chili chovar thai thai lo ma ho family, netum abang ke pini pensi kecheng lang jo. Arni seme sop an jo. Mek charon e re mano piar hedi chili kevar nai dun ta he. Non ne abang ke hedi hala to dap koson la hari kebonai adim an abang ke hedi pari tanglo mati di prake bara kepari aphan hedi hari kebonai thuji aphan hedi jo. Ne abang ke hu hem hedi kukang thum nam thulo jo. Prake aro hari bonai thu nangkokpo. Mane kai klem verve. Akam si klem mati di. Amara su. Hala abang ke var tang et ne tangte ne de apa mane kedam abang ke tang silang mati di. Kebonai thulo non abang. La sarita ke hedi. Bonai tang alo jo pari tang thai lo jo. Inglum mane inglum le ne chinine pe non ta jo. Na no. Iya. An thok de la mo kevar hu ran dong ni ma. Ha? Penang kethan de ha, bara do ave sami hedi jo. Lahen de bara chili lo de pining ke. Bara do ba arjuri no de ho, non penang than lo jo bara ke la-an helo jo la ton isi lo chili kevarpo ke jo. Hala abang ke di bara kevar jo thai di kebonai thulo jo. Ne abang kirik dunpo. Pini abang ke hidi abang ke vangjuilo, ko-er chirulo tangho, lasi lo. Hadak ke ko-er pon vet lo, paklang mir nangpo lo. Arni leke sto. Ne mek kibi kiba pen thek thilongle delo bo. Arni so ta na. Ke arve ta kejang tangtang adak avepin. Arni keso ke, arni so tangtang. Chechak an ta un-e. Uff. Tir abang ke arve kejang, kejang, kejang do thai ave, thak thai ave. Non me api pone arni keso do un-e thak un-e le pone pitong. Non abang ke di, ne chopi aphan di, pamat po pulo jo. Lang pangnu tang-et hajat at pen di. Non abang ke pa make up te ha. Non abang ke choi pangchoi po jo. Lalo pangchoi po non abang ke. Ani ba chilok lo de lagi ya. Oh, angno le bai ma pa. Krang sap lo man. Ani ba chilok ya. Am hai pa e pulo. Chimata ana di ma di. Non pen pen chi di la. Choi jing choi elo jo. Ko e bang sta me mejang lo chana na bang. Mejang lo, baby. Non abang ke di, han ani tun jo, ne ba aku jo. Han seme dang pon klok lon ke jo. Kong-er han bus tame charbak pon dong lapu abang ke, uson lo chainong, haja ja dikok dam mati di, pakai jo. Amek kejang lo, amek jang to dek thelo, jangji ta dek thelo labang ke jo. Amek ta jang le, jangji le lo. Amek ke ita pi di mama. Non abang ke jui lok lo jo, ne mama ke. Pu abang eh. Jo, an ke klok lok lo. Pu abang ke jui lok lo. Di mama.